Vhathu vhashu, nṋe ndi afha ndi ḽoyera ya muṱa. Zwe mukala vha sia vho mbudza, ndi nga kona u vha ṱalutshedza zwidodombedzwa zwoṱhe zwe vha ntswikisela sezwi vho ri sia, ngori na nṋe zwi a nkwama. Ndi pfa vhuṱungu nga maanḓa vho ṱuwa vha muthu ane ra tshi dzula ri khou sea navho tshifhinga tshoṱhe. Ngazwo vha khou vhona ndo swika fhano, ndo swika u vha ḓivhadza zwe nda fara. Nda ri mafhungo ndi hea, zwe mukala vha sia vho mbudza vha ri Buḓo u ḓo siiwa na 20% yo no ḓo mu thusa u ya tshikoloni musi a tshi fhedza grade 12. Mukala vha ri Makana u ḓo sala na 30% na mabindu oṱhe, ndi amba na dzigoloi. Vho Sara vha ḓo siiwa na nnḓu na 50%. Ndi nga to humbela sezwi ndi ḽoyara ya fhano muṱani, ndi to sala na ḽiṱuku na zwiṱukuṱuku zwine ndi nga to ṱuwa vho ḓimbudza nga nḓevhe dzavho uri vha ḓo sala vha hani. Riṋe sa muṱa u swika zwino ro zhakiwa, ri khou lemelwa, a ri na na maipfi ane ra nga vha vhudza. Sa izwi mukala vho zwi sedza vha vhona zwori lufuno lwavho vha khou funa zwi tshi tshimbila nga heyo nḓila, ri khou zwi ṱanganedza zwo to ralo uri vho ita lufuno lwavho hu si na ndavha uri khamusi nnyi u ḓo ri mini kana a ri mini. Zwino vho a ri na maṅwe ane ra nga vha vhudza vhone sa ḽoyara, ri ḓo ḓi vha kwama, nomboro dzavho ri nadzo, ri ḓo amba na vhone uri ri ḓo fhedza ri tshi to zwi tshimbilisa hani nga murahu ha musi u lemeliwa hashu ho no ṱhaḓulea. Ri kha ḓi pfa vhuṱungu, Vho Makana vho vha vha muthu wa u funa muṱa wawe, mukala vha re na lufuno vha sa nyagi na ṅwana wavho na muthihi a tshi lala na nḓala. Vha songo to lila, vha songo to lila, vha songo to lila, kha vha fhumule, kha vha fhumule, kha vha fhumule, kha vha fhumule. Nṋe ndi ḓo vha thusa nga nḓila dzoṱhe dzine. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe vho konaho u swika hafha muṱanganoni ṋamusi. Nda dovha nda livhuwa tshifhinga tshavho ngauri ndi a zwi ḓivha uri vhathu vho sia mishumo yavho yoṱhe yo fhambananaho. Ndi tshi khou ri kha vhane a vho ngo kona u swikelela tshikhala tsha heyi poso ine ṋamusi ro ḓela yone uri i ḓivhadziwe, vha ḓo wana tshikhala tshi no tevhela ngauri hu kha ḓi ḓo vha na dziṅwe poso kha miṅwaha ino khou tevhela. Zwino muthu ane a ḓo vha ḓivhadzela muthu o wanaho hetshi tshikhala ndi Vho Mavis. Vho Mavs, tshifhinga ndi tshavho. Ndo livhuwa. Ndo livhuwa mutshimbidzi. Sorry. A ndi farelwe. Mutshimbidza mushumo. Ee, ndo livhuwa. Vho Mavs, kha vha vhofholowe vha ḓivhadze vhathu. Oh, ndo vhofholowa. Hafha kha bammbiri heḽi ḽe nda fara, mudededzi o tiwaho ndi kha vha ḓo ri ndi zwi sedze zwavhuḓi. Ya khezwi hafha ho ṅwaliwa dzina ḽavho kana. Vha tou nwa maḓi zwavhuḓi, vha tou ḓiphula ḽo ṱamba, ḽi clean. Muthu o wanaho heyi poso ndi vho muthu o wanaho heyi poso ndi Rudo Moyo. Makana a si nṋe ndo ita hezwi zwithu zwoṱhe zwo itiwa nga khoro tshitumbe ha lavhelesiwa wana zwo fanela uri hu tiwa uno mudededzi o nangiwa hanefha ṋamusi. Vhuṱanzi si hone hune vha khou amba Mavis, a si hone. Mavis, Vho Sofia kha vha nkaidzele ene khoyo. Makana ini ni khou hangwa uri hafha ndi muṱanganoni hafha ndo. Oh, nywe. Thi khou ita zwo uri ndi nywe ya mini hafhanoni. Vhone Vho Sofia tshine vha tea u ḓivha ndi tsho uri mini na thi hange hashu ndi songo tshe vha vhona. Zwi amba uri mushumo wa fhelela vhone. Vhurotho bva mulomoni Vho Sofia. Kha vha mukaidze. Ndi ḓo thoma nga humbela pfarelo sa izwi hu na zwo iteaho zwe zwa ri songo zwi lavhelela. Zwino ndi ḓo humbela hoyu o nangiwaho uri a ambe vhupfiwa hawe. Greetings to you all SGB members. Firstly, I want to thank all of you. Pane decision ya maita, I don't take it for granted. Ndiri kupromisai kuti ndichadeliver pachiro pano kudzidzisa vana venyu. And I don't take this opportunity for granted. Ndiri kupromisai kuti pachikoro panapa ndichakupai 100% pass rate. I promise to you uri I will deliver. In this school, I will deliver good results. In this school, I will provide doctors. In this school, I will provide lawyers. In this same school, I will bring 100% pass rate. Thank you. Mawe, zwino vha tshi nga vha khou lila. Mawe, sa zwino no tshinyela mini vha tshi vho tou lila? Vekisi mwananga. Ndi dzi vekisi dza mini zwino mawe? Vekisi. Zwanga zwo fhela. Ah, mawe vha tshi ri vekisi vha khou nyaga uri finish. Ndi zwezwo tshengelo. Ho fhela mini ya? Mushumo wanga. Ah, mawe vhone vha khou ḓilelela ngezwi zwithu zwa ngei tshikoloni. Nṋe ndi khou zwithu zwo tshimbila nga nḓila yone. Ndi tea u lila. Ndi nga si zwi pfesese mwananga. Ah, mawe. Vha songo tsha dovha nda luvhea ngei. Ah, u mushumo nga namba wa fhela upfi vha sa vhaholeli. Ra ḽa mini ṅwananga, ndi nga dovha namba ngoralo ni khou tou ṋaṋa nkholedza ngo tshengelo. Ni khou i vhona nyimele hanefha muḓini uri ito itisani ngoho. Zwo ḽa ri ḓo ḓi zwi vhona, zwo ṱuwa ri khou vhona miṱodzi imaho ḓana ḓuvha ri nga si zwi vhone. A vha takuwe, vha takuwe. Zwi vho hai u mushumo kha u dzule, a vha takuwe. A vha tshe ndi takuwe zwavhuḓi ṅwananga. Ndi vha tike ngafha. Kha kha zwiṅwe zwikolo vha bva nnḓa vha khou funza. Ari ambi zwo funza tshengelo ri yo ḽani ṅwananga. I kone u mushumo kha u dzule, ri ḓo ḓi zwi vhona zwa mushumo. Vha zwi funana nandi. Congratulations mutukana wanga, ni a ḓivha ngo so ni tshimbilela. Miyanga a thi khou nyaga phosho. Hune nda khou bva ndo neta nga maanḓa, thi? A thi khou nyaga phosho. Nahone ni a ḓivha nga nḓila ye nda takala ngayo ṅwananga, ndi tonga ndi khou ni vhona mani ni tshi khou dzhena nga matsheloni kilasini ni khou sokou ri morning class. Nga tshoṱhe mawe, vhone vha dzula vha phanḓa ende zwi a vha feilisa badi u humbulela phanḓa u sathu ḓivha uri ho iteani, thi? Hu pfi ni ḓo thoma lini u shuma? Zwa Afrika ri khou zwi pfa, mara funi ini ni yo thoma lini ṅwananga? Ndi khou amba nga Afrika ḽine ḽo shanduka, mubvannḓa u bva hawe hangeini a tshi ḓa tshi dzhia riṋe vhaṅwe mishumo hafhanoni. Bugu ndo vha yelani, tshikoloni ndo yelani, vho tambiselani masheleni awe vhuṅwe tshikoloni nṋe. Ha Makana, ḓo no mbudza ngori a Mavis vha no shuma fhano muḓini ndi vha SGB nge tshikoloni vho to balelwa no ni imelela ha vhuya wanala onoyo mubvannḓa wa hone. Miyanga lelo dzina ḽa Mavis thi a thi nyago ḽi pfana luthihi. Ḽi tshi dzhena nga hafha ḽi mbo ḓi dzhena ḽi ya thumbuni yanga ḽa swika ḽa ntsilinga. Heḽo dzina ḽine vha khou ḽi amba ḽi a ntsilinga heḽo dzina. Ana vha vho Mavis vha no shuma fhano vha vhone vha no ni ima phanḓa ini uri ni sa shume. Shefana vhathu vha phanḓa vha khou amba vhoṱhe uri hoyo balelwa yo mubalela poso. Thumbudzi yeyi miyanga ho mutukana wavho thi. Takuwani buḓo, takuwani. Mthanga nyandelela mani, ndi mulwale kha ini, ndo ni vhudza uri mini ndati vhalani bugu, dzhenani tshikolo ni ḓo zwi vhonavho zwine nṋe ra khou vhona zwone. Zwavho vhone mawe. Nṋe thi vhoni Vho Mevisi vha na mulandu kha mafhungo oṱhe. Vho Mevisi vho ita zwone zwo fanelaho, zwe Vho Mevisi vha ita zwo fanela. Takuwani ni ṱuwe. Miyanga, ho mundukana hoyu nonthi hune nda ḓo mu fara hone. Thi ndi ḓo mu fara nda mu pha. Ri ḓo vhona uri ri bva hani, a u tholi mubva nnḓa riṋe ri hone. Fhano ndi Afrika Tshipembe. Songo vhilaela ini. Miyanga, khumbela maḓi nyana. Mau, ita ḓuvha vha khou bvelela mani bwana. Mulandu? Ndi khou ri ndi to vha takadza nga yone a khou itea ngei tshikoloni. Khou itea mini zwino? Ndi ri havhaḽa mudededzi na khou ri funza tshikhuwa thi. Ndi khou ri muṅwe na muṅwe u khou tshi kona. Ndi ri na nṋe ndi khou tou tshi bvisa nga ningo because I know how to speak English vhavhi. Hone a ḓo mbudza ṋamusi vhone vho ya mushumoni. Tshengelo, tshumbulo ya ngei muḓini wa Makana ngoho. Vho ndi khou sokou pfa ndi si na nungo. Hone iteani zwino ngori vhone vho ḓi amba uri ngei muṱanganoni zwo ḓa zwa tshimbila zwavhuḓi. Ene ndo mu vhudza nda ri zwa zwiṅwe zwa zwithu a nga si zwi pfesese. Ha ngo vha vhona Vho Makana vha vho kwata hani. Mara mo ndi vhona uri nezwi zwo saya mushumoni nazwo zwi khou ṋaṋisa mafhungo. Vhone matshelo mao ndi khou tou humbela matshelo kha vha vuwe vha mushumoni. Sa izwi a tshi khou ralo ṅwananga, ndi ḓo vuwa nda konḓelela ndaya. Vha songo vha vha tshi vho vha nga tshithu mao. Vha songo vha vha tshi tshuwa na luthihi, zwoṱhe zwi ḓo tshimbila ngo ralo. Everything will be okay, baby. Ndi zwone zwine zwa gudwa afha tshikoloni. Hai, nṋe tshikolo ri khou ḓiphina wone. Na ṅwana ro wana, ro tou wana ḓuvha ḽithihi nda to ya na nṋe nda swika nda soko ri yes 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 yes. Ndi a ḓivhona. Na nṋe ndi a vha vhona. Yezo, a ḓo dovha. Ṱoḓa mini? Vho sia mini fhano hashu? Vha khou ṱoḓa mini? Ho no tshinyalani Makana? Okay, vha khou vhudzisa uri ho no tshinyala. A ḓi zwo ro tshinyala ni vhone. Ndi zwifhio zwe nda khakha? Ho, hangei tshikoloni vha khou tongelela, vha khou tonga zwavhuḓi vha khou sokou rali. Vha ri, Rudo moya ndi eno gai. Vhathu mafhungo ndi afhio afha Makana? Vho bvisa vhurotho mulomoni. A vha ṱuwe to nga ri ndo sia ndo vha vhudza mulaedza uri mini nathi hafha vha songo tsha dovha vha luvhea, vha songo tsha dovha vha lukanda. Mushumo wanga Makana. Mushumo wavho. Okay. Ni khou pfa nga nṋe ndi tshi ḓo ṱuwa fhano ni zwi ḓo luga ngoho. Makana, hezwiḽa zwithu zwo iteaho ngei tshikoloni ndi khorombusi, a si nṋe. Matsina ndi khou pfa phosho ndi ngei kule kule, ndi tshi tou tsa ndi tshi gidimela fhasi ndi phosho ya vhone. Vho Mevisi. Vha ḓivha ndi tshi vha lavhelesa Vho Mevisi mbilu yanga i nzuruma malofha. Zwe vha ita ṅwananga Vho Mevisi, zwe vha ita ṅwananga vha tshi ima vhukati ha tshitshavha vhone vha tshi to zwi amba nga mulomo wavho vha ri hu shuma Rudo. Eya zwithu zwoṱhe ndi khorombusi. Nṋe ndo ḓi tovha murangaphanḓa wo pfhi ndi ḓivhadze. Na nṋe nda ndo zwi funa vho uri Makana a ḓivha kha mutevhe wo nangiwavho kha wa mudededzi ni khou ḓo imela vhana vhashu. Nda singo zwi funa vho nga he nḓila. Sara, kha vha mpfarele. Vha ya ḓivha ndi mini Vho Mevisi? Vha sia vha tshi nyita uri ndi vhe ndi si tsha vha themba vhone. Na kha lufu lwa Vho Makana mukala wanga thi tsha vha fhulufhela vhone, vha nga vha vho shela mulenzhe. A vha ri funi riṋe vhathu vha uno muḓi. Vha uno muḓi vhone a vha ri funi. Nda sa ḓuvha ndi fhano ndi sa vha funi. A vho ndo vhuya sumbedza thingo xela. Vha khou nyaga u ḽa, ndi nḓala, thumbu ina nḓala. Ndi yone ine ya khou vha komekedza uri vha ḓe fhano. Miyanga a vha muthu a tshi dzela. Vhusiwana wa vhuḓi uri ho ḓala. Ndi ngazwo ndo vhuya mushumoni wanga. Kha vha mpfarele. None vha tshi dzula. A vha takuwa vha ṱuwe. Vho Mevisi, a vha ṱuwe fhano. A vha tshena mushumo wo fhela. U vhunga ri hezwiḽani vha tshi khou vhala mabambe vha Rudo, Rudo na smile tsho naka zwino fhano. Makana, Makana. Vha songo ri Makana kana. Mafhungo a si ayo vhathu vha Mudzimu ndo no amba. Ndo no ḓi ṱalutshedza uri a si nṋe ndi khorombusi vhathu vha Mudzimu. Vho Sara, khorombusi i tshi khorambusa vhone vho vha vha gai? Ngori tshi khorombusi yo vha i khou khorambusa vhone a vha weli kha khorombusi. Khe vha songo amba uri hayi na onoyu o dzhena tshikolo na mabambiri u nao. Hoyu mutukana o vhuya a university vho Sara. Uyo Muzimbabwe hone o to tshi dzhena gai. Za mushumo vho ndzhenisa khakhathini ngo. Hezwo zwa zwine u khou zwi ṱoḓa kana hoyo mushumo na khou ṱoḓa a vha i kha khorombusa nge tshikoloni i ḓa vha ṋea mushumo. Hoyo ne vha khou ṱoḓa uri wa fhano wo fhela. Muthu ri tea u vha pandela ngauri havha muthu vha vha pandela u ḓo vha na thaidzo a nda kona u vha shengedza. Hezwi zwe vha zwi ita vha tea u to zwi lifha vha hafha muḓini, vha ḓo shuma vhusiku na masiari ri ita ri tshi vha fhirisa na muholo nga ṅwedzi, ndi hone vha tshi ḓo vha vha tshi khou kona u badela. Ano maḓuvha ndi khou zwi vhona zwori vha khou tea u to dzhena nga 6 vha bva nga 7, zwone zwo vha fanelaho. Ṱhoho yavho i dzhia vha musadzi. What if vha shele? A u ngo to thanyiwa zwavhuḓi. Hezwi vha khou ralo thi a vha ri nṋe ndi ṱuwe rumuni ndi fhise zwine ndi khou ita zwone. Tshimbila. Vho Mavis. Vho Mavis. Vho mpfarela. Riṋe ro dzula na ṅwananga ra amba. Naho khamusi zwe vha zwi ita zwi tshi khou ri vhaisa riṋe. Ro siko fhedza ro dzhia tsheo ya uri ri khou vha farela. Mara zwi sa khou amba uri vho ri ṱanzwa, vho ri vhaisa vho Mavis, vho ri vhaisa. Mara ro vha farela sa vhathu. Nṋe ri a tshila badi na vhathu ri na matshilisano, a ri na mbilu inonga yavho vhone. A ri na mbilu inonga yavho. Zwino vha kha ḓi vha vho gwada masambudzi, kha vha ḓo takuwa vha ye khishini yangeni vho shuma mishumo yo vha lindela. Ndi ḓo ita zwoṱhe vho Sara na mazenge ndi ḓo. Kha vha tshimbile, vha litsho fhafhaṱa. Buto ḽavho kha ḽi khou sala hanefho, zwimange zwi ḓo kokodza. Hai uno ṅwedzi vho kha ri tambe ngo fulufhedzea. Ri litsho sa fulufhedzea ngori ri tshi bva fha ri ya vha vhudzisa vhaṅwe uri fhei wena no bvisa i songo fhela, vha ḓiri vha vho bvisa yo fhelela. Zwino kha ri fulufhedzee. U vha na heinoni social distance ine ra khou ya khou ri vhangela ya COVID-19 tshi pfi na maguvhangano a zwi ambi zwori riṋe ri tshi fhiwa dzi tshelede ri songo tsha dzi swikisa. Zwino vhathu kha ri swikise ngo fulufhedzea. Sophia ri tshi khou ṅwala fhasi. Ri ḓe ri wane vho Salfina. Vho Salfina tshelede yavho ya ṅwedzi wo fhelaho a vho ngo bvisa i khou shotha, zwi khou ḓo ri kanganyisa hezwi zwithu zwavho. Ri khou tea u dzudzanya aya mafhungo musi ri sathu ṱuwa hafhanoni ṋamusi. Vho Sara ya vho Sara kei vha khou i vhona musi. Ndo bvisa nnzhi, nṋe ndi a fulufhedzea. Vhutswotswi vhu ya dina. A ri bve afha tshitsha. Vho Mavis. Vho Mavis vha tonga vha khou karuwa vho eḓela. A ri tshelede yone tshi nga i khou konḓa i ḓo vha ya fhufha nga muya. What this? Ku vhona vha tshi nga vha sa fhufhisa vha tshi nga vha na thethe nga vho Mavis uri kana vho vha songo. Ha! A vho Mavis vho ṱereka. Ndi mini yeneyi? Hey. Vha serious na vhutshilo vhone? Ndi vho Sara. A vha sa khou nkhathutshela. A na sa ḓivhi nyimele yanga. Ndi a zwi funa u ita zwo no ita vhaṅwe. Mara nga ndavha ya tshengelo yanga zwi nkombashedza u ita zwezwi. Vho Ndi khou Mavis. fulufhedzisa uri khathu kha vha ntendele ndi ḓo bvisa nga ṱhukhu u swikela ndi tshi vhuya nda swikelela kha vhaṅwe. Vho Mavis ndo pfa vha tshi amba hafha na ndi vho Sara. Hafha vho Sara si vhane vha society. Society ndi ya tshitshavha ri kuvhangana khethe. Zwino vhafumakadzi ni ri mini nga vho Mavis? Khevha ṋamusi vho shotha ṅwedzi u ḓaho vha khou shotha ni ri mini vhafumakadzi ri itise hani kha society? A ri sokou vha khathutshelana vha sokou bvisa nga ṱhukhu. Vho Sophia vha tshi amba uri ri vha khathutshele vho i vhona i vha i bvisa vho i vhala vhone. Ri vha khathutshele zwo to ralo. Vho Sophia a ri vhe serious na society. Society a zwithu zwo tamba. Matshelo vha havhanoni vha nga ḓi vuwa vha tshi ri ṅwana wavho ṱuwa. Zwi amba uri ḓo tovha ri khou tou vha fha mahala. Zwino kha ri ambe uri ri ite mini vhafumakadzi, kha ri dzhie tsheo ine ya pfala. Kha ri sokou ita zwezwo zwa u tevhedzela hezwo zwa milayo. Ni vhoni ya mulayo hafhanoni ndi tshi u vhala uri arali muthu a pfuka miṅwedzi miraru a sa khou tamba o bva. Zwi amba uri na ṋamusi havhanoni ri khou vha bvisa. Kana si zwone society? Ndi zwone. Vho bva. Ri nambe ri vha bvise. Vho Mavis. Mavis ri a i rungisa nga tshuku kha vha ṱavhanye vha takuwa vho Mavis vha khou ri lengisa nṋe ri khou nyanga u tamba vha ḓo vha ri pfela mafhungo. Sara a vha sokou nkhathutshela ngoho. Vhone vha khou nṱoḓani hafha ndi society asi muḓini wanga ndi society vhone vha ya shuma nda vha holela yo fhelela ndi tshi vha holela yo fhelela vha ṱuwa kana vha to tamba vhagaraṱa kana vha to rengela masimba na ngwana kha vha bve riṋe ri khou nyanga u tamba. Heḽi Afrika uya heḽi a vha takuwe ana sa ḓivhi vhusiwana hanga u to bva tshipembe devhula vhukovhela galanga a huna sa ḓivhi vhusiwana hanga vhathu vha Mudzimu ndo tenda ndi ḓo bvisa nga ṱhukhu ndi ḓo namba nda to shumela yone hanefha ndi ḓo zama u reḓa khuni. Vha khou zwi vhona hezwi Mavis nga tshuku zwi khou vha zwi amba uri zwo fhela. Vho Mavis kha vha takuwe vha ṱuwe vha khou ri bora vhone vho Mavis nṋe ndi ḓivha mufumakadzi wa muhaga vho vha vhuya vha kona no ita vhuhaga ngei tshikoloni ṅwana nga sa tholiwe zwino kha vha tshimbile kha vha tshimbile vhone vhuhaga vha ya vhukona ri si tsha vha vhona no vha vhona avha muthu a vha pfi zwe zwa swika ndi kale vha khou pfuka fhano vha pfi vhonyi. Ma, asho wa godo afuthi vhaila. Hai, ndo to kombodzala mwananga. Apa dori ngori upfi tsha sapulwedza tshi ḓo vha dina. Chobva? Eh. Zwo ndo sala no tsuka maṱo. Ndi khou vhona zwone we. Ah, okay. Ndi sa thu hangwa. Hange tshikoloni upfi u khou ṱoḓiwa guide. Hope guide ndi mini? Guide ine ra i shumisa u vhala ngayo. Oh, hai. Ena singo vhilela li. Ndi ḓo vuwa nda yela nga ngea vho Sara. Ndi ḓo mu lugisela zwone zwoṱhe. Oh, ḓo pfa nga vhone ipfi i khou ita 150. Hai, ene kha tshimbile zwithu zwoṱhe zwo luga. Okay, ndi sina. Ha, u ḓo i wana gomba ḽanga. Okay. Singo vha vhilela. Sara, a ndi kombela vho thuso. Hai. Ndi thuso ya mini ya ngori mushumo ro vhafha ro dovha ri vha vhuyedzedza vha khou ṱoḓa iṅwe thuso ya mini futhi. Ndi tou vha na thaidzo. Kha ri pfe. Ndi khou ṱoḓa vho masheleni a u rengela tshengelo bugu. Hange tshikoloni pfi khou ṱoḓea bugu. Vha ḓuvha vhone vha tshi amba zwithu vha ḓipfi. Ure na hone zwithu zwone zwi humbelwa kha nṋe vhudze vha kana kha zwi ḓo vha thusa. Hai, Vhathu ngoho ni mpfele vho vhuṱungu ni pfa nga nṋe tshelede nda sa i wana fhano ndi hune nda ḓo tou pfiwa hanye. Makana fhungo ndi ḽeḽo ḽe nda ḽi ṱahisa hanefha ḽo humbelwa vho thuswa nga masheleni a u kona u rengela tshangelo bugu. Zwi tshi khou konḓa nṋe nda khou sokou vhona vhathu uri kha vha ndzhiele kha muholo wanga. Tenda nṋe nda wana ṅwananga a tshi nga vhaṅwe ngei tshikoloni. Masheleni a khou bva kha nnyi? Kha nṋe? A thi nṋe ndi khou koropa, ndi amba kha yeneyo koropa hanefha muḓini. Fhano a huna muthu ano hola hafu kana a huna pfhi muthu ya ṱumbuleliwa muholo sa swika. Vha mufhaṱi vhone ane ri ḓo ri vha tshi swika kha foundation vha ri vho nyaga tshelede. Vha vho ṱoḓa tshelede yanga vhone. Vho hangwa uri vho itani? A vha ye kha mubvannḓa ngei. Houḽa eho munanga uri a dzule a funzee a dzhene a funze vhana vha English. Nṋe a vha a nṋe yanga vha tsha ḓi wana. Nda vha thusa zwiḽa kale. Nṋe nda sa ḓivhe ndi khou tshila na vhathu vhane vha kha ḓi mbalela mulandu. Ndi fhano ndi pfa ndi hayani, ndi pfa ndo lala. A thi tshena tshelede yo tambisa yo ṋea vhone. Osfa a vha ye kha mubvannḓa kana kha havho vhabvannḓa vhane vha funa vhone vha ḓo vha ṋea tshelede. Thi vho rara vha sa gaya mugayo vhone vho i shela fhasi. Nṋe nda ndi sa kholwi uri vhathu ni kha ḓi vha no dzhia ḽa mafhungo na vhea mbiluni. Heyi tshifhinga a si tshone tshifhinga tsho rwana nga vhulaṋowa. Nṋe nda tshi khou tou humbela vho thuso. Tshine nda khou ri tshi ṱoḓa tshone fhedzi ndi masheleni o rengela tshengelo bugu. Henezwo fhedzi. A vha ḓisa na ite i khou vha fhafhaḓisa no zwo vha tshi vho sokou vhalavhala. Vho fariwa nga mbilu nganya a tshi vha fara nga mbilu nganya. Arali ra ro vha fara nga mbilu vho Mavis vhone vha ḓo vha vha siho hafho. Vha ḓo vha songo vhuya mushumoni. Zwino nṋe ro vha farela ra ri kha vha vhuye mushumoni. Na musi vha ri vhudza na zwori hai tanong hafulela ri ḓo vha hafulela nṋe ri to dzula ro fara tshelede ri na gwama afha ḽa tshelede kana tshelede ri vha holela ṅwedzi wo fhela. Vho Mavis kha ri ṱhonifhane vho ri vhaisa ro luga ro lingana. Ha tshine tsha hone vha khou pfha ungari khaṅwe vho ri ita poso kana vho ri ita bannga. A ri bannga ya Vho Mavis thi? So Vho Mavis vha ḓo tambula u swikela arali vha kha ḓi funana kana u favor vhabvannḓa vha ḓo tambula u swikela. Vha gai zwino? O dzula Rudo. U gidima nga goloi dzavhuḓi Rudo. Vhone vha gai? Vho ambara zwienda zwo kherukanaho khezwo. Ndi mathatha fhedzi zwine vha ambara. A zwi ṱoḓei na nḓuni hafha hafha ri vha pfela vhuṱungu. Vha khou mpfa vha ḓo ḽa atsha na mukapu u swikela. Vha khou mpfa Mavis. Nahone nṋe thi tshena mafhungo navho. Ikonomi yashu i khou wiswa nga vhabvannḓa. A vha vhei na tshelede banngani ha vhathu. Zwi ḓo bala a thi ngo vha tendeli. A vha vhee wani ine ya vha i khou bva kha nṋe vha songo i shuma a zwiho fhethu hezwo. Dada dza mavhala manzhi iwe ine wa ri fainda fa musanda wanga makwanḓadza tswatswa musanda wanga iwe une a pfhiwa iwe fhedzi musanda wanga u a zwa shango ḽoṱhe ndi a dzingineya musanda wanga ndi nalo. Hai a tshe zwo khakhea ha namusi ḓo tona na tshifhango makana a khou tou swika a khou tou renda ngo tou rali hai hu na zwiṅwe hafha iḽo vho bula musanda wanga musanda wanga. So mufe muyene a singo zwa maramani unazwo ndo ḓi fara zwiṱukuṱuku musanda wanga. Musanda wanga hu na vhabvannḓa afha shangoni vha khou ḓo ri dzhiela mushumo ende na vhadzulapo a vha khou zwi takalela tshikoloni tsha hafha fhasi ya Magoni. Ndi vhafhio avha? Ndi avha vha mashopho avha ngori mashopho thi a fariwa nga hanevha vhathu. Ndi vhafhio? Zwa zwino vho dzhena zwikoloni vha vho nyaga u funza vhana zwikolo ri ni sa khou tou teledzana wa ri ḓani ni gwe toilet hafha a ni tsha kona makale ni vho gungula uri vhabvannḓa ende ndi maafrika vhona havho avha vhathu. Musanda wanga ndi khou amba zwithu zwine zwo tou itea. Ho itea mini? Tshiṅwe na tshiṅwe ndi khou tshi kona musanda wanga. Ndi na dzinaledzi kha certificate dzanga. Ndi a tendela uri ndi funze tshikoloni nṋe. Zwino mara ri fanela u tou ḓi bva hani makana vhora? Musanda wanga ndi khou tou humbela ra zwivhili ndi khou humbela uri vha vhidze vhadzulapo hu itiwe muṱangano hu sedzulusiwe uri ndi ngani nṋe ndi songo dzhena nda funza vhana vha tshikolo. Zwori mveledziso ndi nayo musanda wanga, mbonela phanḓa ndi nayo bva kale vha zwiḓivha musanda wanga. Zwine nda ḓo ita zwone ndi ḓo ri ho mukoma a rambe tshivhidzo i vhege i sathu fhela ri ṱavhanye ri ḽo dzudzanye shango ḽanga ḽi sathu tuka mulilo. Ya a khou amba musanda wanga ndi nga zwi livhuwa nga maanḓa. Mbilalo ndende tshiulu tsha maḓi iwe wone wa ri faita. Buda, na msi khou tou rengisa ini? Ane khou ḓa mini hafhana? To ḓo renga, to ndi to ḓa ndi to sedza zwiṅwe. Ndi miyanga na mukomana wanga mara mbilu yo nonga dzavho a thi nayo. I khwine ndi tshi tswela u ṅwana tshelede a renga bugu. Budo. Mulandu na fhumula? A thu vha na tsho dinaho. Mara eno shapu musi. A nṋe ndi shapu ini. Tali unga hafhaḽani kha selfa a tshina mabantsi hafhaḽani uri na storeroom ḓi vho sina. Oh, andi ni kwamba ngo storeroom u tshina mabogisi mavhili angei. A tsha wana mabogisi. Why ni sa iti uri ni dzhie ḽithihi ri pake fhaḽani uri customer dza sa tou huma dzi khou vhona unga ri a huna. Eish, ndi kwamba ngo ndi ḓo namba ni khou amba ni khou nthusa u tshina tshifhinga zwa zwino. Budo. Ai ni khou tou vhona sa muthu o tou takalaho mulandu? Tonga muthu o fhedzaho tshithu. Hai. Ona tshithu. A thi ni ḓivhi ngei nḓila. Ndi tshelede ya mini? A renge bugu. Ndo pfa ma vha tshi khou amba uri ene ana bugu ya tshikoloni zwino. A renge bugu. Nda sa tou renga. Ndi nga ṱwa ndi songo tsha tshimbile. Tshimbile. Afha vhe u tshi nga ndi vho kharamedzana mulandu wa hone u khou iteani? Ndi nthu ndi dzi practical. Oh, practical. Zwa mini zwino zwo dzula vho ṱungufhala? Tshengelo. Ma. Ai. He ṱho yanga heyi. I dzula yo hwala yo inga. Pfi zwino yo no inga zwifhio ha? Ai ngo. Hone tshivhidzelwa tshawo muṱangano wa musanda afho ene o vhono tshipfa. Ah, musanda ndi zwa musanda. Nṋe ndi ḓo vha bva bugu ndo i wanela vha sa tshala mbilu ngazwo. Tshengelo. Ma. Nda litshanu ḽa mbilu ndi tshi dzula ndo inga. Ndi ri ngafho tshibvuma hetshi ngafha hu ḓa hetshi. Ai mawe. Vha khou ḓivha khelo mara. Ayo fhira, ange musanda ndi ya musanda. Ana zwi vhoni zwori muṱangano wa musanda u khou linga nṋe. Ma nṋe tshine nda nga tou vhudza tshone itsho ri vhone kha vho tou ima na ngoho. Zwori nnyi u khou bva gai tshi itani ndi mubvannḓa tshi ya gai zwi itani ha mahola vha songo ḓidzhenisa khazwo. Vhone kha vho tou ima nga ngoho. Hafho bula. Vha khou zwi vhona. Ngoho ndi ḓo fa ndo i fara nga tshanḓa ndi ḓo imela vhusiku na masiari. Ndi ḓo vha nda tou fa nda dzhena hafha ndi khou imela ngoho. Khezwo vha ḓo vhona na zwithu zwoṱhe zwi tshi tshimbila. None khou lenga no lenga. Nna vhone kha vha ite ri ṱuwe takuwe. Hai, kha riṋe ndi yange musanda. Nda ḓo zwo ri ngoho nṋe ndi a i funa. Vha khou tou ima nayo ma. Ima nayo. Vha songo vhuya vha tenda. Kana khou ṱoḓa maḓumbu afhio na afhio. Nṋe khou ṱoḓa ngoho fhedzi. Vha muthusi. Vha muthusi. Avha musadzi. Vha muthusi. Ai, vha ḓo thoma u ḓa ngeno. Ui. Ro fhedzisa nyana ṱanzwa plate ya. Ah. Ah. Mulandu zwino vhono ḓivhea nṱha sofa vhone vha dzula fhano vho ḽi ḓowela sofa ḽi hone muḓini wavho vho no tou ḓivhea hanefho vho no tou ḓifhahea. Ai. Ah. Ini vhone yani. Ri ḓi. Avha fhethu vhone vho clean afha. Vha khou vhona ndi mini mutalo wanga vha khou vhona uyu ndi tshitala ndi tshirali a zwi khou amba uri hu na buse afha fhethu. Vhone ana maḓuvha vha vho tou ita nga swili thiri uri vha khou tou nyelisa hafha muḓini. No clean a vha tsha clean. A vha tsha ita na tshithu khezwi. Ndo phumula vhusala. Kani vhone vha vho nyaga u sokou tou hola vho dzula. Vha tshi nyaga u hola vho dzula vha ya ri vhudza ri ḓo vha tshi ḓa ri ḓo vha litsha vha dzula ra vha holela. Zwino vha khou ya gai? Vho dzhia ḓo phumula. Arali ndi songo amba vhone vha ḓo phumula tshifhinga ḓe. Vha tou phumula nge nṋe nda thoma nda vha sumbedza uri afha fhethu na tshika. Ndi khou ḓi amba uri vhone vha ḓivha zwori vho ḓo itani fhano muḓini. Zwino kha vha ḓe. Vha tovha vha khou tou onyolosa zwikunwe we. Ḓe vha onyolose zwikunwe. Vha onyolose zwikunwe, u onyolosa zwikunwe. Hai, muthu u tou ita zwavhuḓi, u tou zwi fara zwavhuḓi u tshi zwi dzimisa zwavhuḓi. Vha tshi ita zwavhuḓi. Vha ite zwavhuḓi. Vha tou mpfunḓedza. Zwino uyu muṱangano wa matshelo vhone vha vhono pfa. Vha amba yo wa musanda. Zwino hangei muṱanganoni arali vhone vha ita mukhwa wavho houḽani we vha u ita hangei tshikoloni wo u laṱedza ṅwananga vha ḓo nḓivha zwavhuḓi. Ho mushumo vha ḓo tou sumba. Vha ḓo tou sumba vhuhulu vha musanda vha ḓo vha fha mushumo kana honouḽa mubvannḓa. Vha litshe zwa zwikunwe vha ḓe mahaḓani. Mahaḓani afha. Mahaḓa vha tsiḓulule, tsiḓulule. Vha tsiḓulula zwavhuḓi, zwavhuḓi, zwavhuḓi. Zwi tsitsa na mitsiko heyi. Habe vha tshi ralo mitsiko ye vha ri vhangela vhone i vha i khou tsa. Vha ḓivha uri ndi khou pfa ungari ndo eḓela ndi tshi khou tshila swika zwino. Ndi khou pfa unga khaṅwe ndi tshe ndo khurumela miyanga thi lu tenda uri vhabvannḓa vho dzhia shango. Songo ṱavhanya u tenda ini. Ni songo ṱavhanya u tenda. Tshi re hone ndi tsho uri a ri thulusa. Ri kha ḓivha khayo imbani. Ni ḓo vhona ri nga ḓi fhedza ro phuletshedza afha fhethu. Nṋe thi tendi u tenda. Thi tendi. Hezwo ndi zwone zwine thi tendi. Habe na vha musanda vha tshi vho tou kululu vho tou ima kha ḽa uri ho itiwa zwone ho dzhena mubvannḓa ngeno riṋe vho ngwaniwapo ri sa khou shuma. Miyanga. Zwone zwo itwaho ndi zwifhio hanefho? Ndi zwifhio zwo itwaho zwone ngori zwithu zwo itwaho zwoṱhe zwi wrong, a huna na right yo iteaho afho fhethu. Ha vha ri zwi right fhedzi ndo to vha fara ningo. Nga nṱhani uri ndi a vha ḓivhela zwiphirinyana zwavho. Vhuṅwe vhutambetambe havho ndo vhu wanulula. Vha mbo ḓi tenda uri matshelo hu vhe na muṱangano. Hupfi hu ḓo vha na muṱangano? Ya, vha ri vha ḓo vha na muṱangano. Zwi amba uri arali ri khou tea u vha na muṱangano, ri khou tea u vha vhakere. Vhakere vha khou amba mini miyanga? Habe vhone vha dino amba dzi thai na dzingano. Vha amba sa vhana vhaṱuku mawe. Ṅwananga, muthu ndi a thanya. Nda ri tshi ulala na mabai. A ḓi ta zwo eḓela a linga wini kheli ḽifhasi. Arali hu tshi khou vha na muṱangano, a thi ano maḓuvha na hezwo zwithu zwino pfi ri tou ita majority. Zwino ri tea u renga vhathu, tea u tshimbila tshi putisa vhathu. Ende muthu wa khwine ane nda nga muputisa ndi uḽa musadzi Sofia uḽa. Houḽa musadzi Sofia u na vhatevheleli. Oh, ndi Sofia. Zwi amba uri Sofia arali na muputisa, vhoṱhe vha re murahu Sofia vha ḓo tevhelela vha tshi tevhelela gondo ḽa Sofia. Ma ro mu wana hani? Nṋe ndo rali maybe Sofia thi ngo to mu fara vho ngo to ralo. Litshani u ḓi ita tshiḓaela. A zwi zwa nyaga no fara ni to muputisa. Ndi khou amba ngeno. Ni khou muputisa, na muputisa zwi ḓo ita. Miyanga wana a zwi ri vhone ndi vha funela mini thi? Hey, koporo, koma medula. U blangata wavho thi. Ri u kha ḓi rana ngo ṱavhanya, u fast. A tho ngo lala na bai nṋe na kale. Tsotsi ya mubebi heinoni. Vho Sofia, zwine nda khou vha ṱoḓela zwone thi vha zwo ri matshelo hu na muṱangano hangei musanda. Ende houḽa muṱangano u ḓo vha khou amba nga ha makana fhedzi. Zwino vhone ndi khou nyaga favor ṱhukhuṱhukhu. Ndi ya mini ene favor? Zwino nṋe favor nda khou i ṱoḓa yone kha vhone. Ndi khou nyaga uri ri wise uḽa mubvannḓa. Vhabvannḓa vha shumi nini, riṋe vhathu vha fhano sa shumi. Ndi ya mini ene favor? Thi ndi khou amba uri ndi khou nyaga uri wise mubvannḓa uḽa. Nṋe ndi wane hetshiḽa tshiimo tsha vhudededzi ndi ḓo vha ndi khou funza English. Ha, ndi khou ni pfesesa zwino. Vha make sure uri nga vha hu si na muthu ane a khou ri vhona. Vha songo to sumbedza uri ndo vha nda vha ṋea tshithu kha vha khou make sure uri huna ni khou zwi vhona. A vha ḓi vala phanḓa Vho Sofia. Hafha no ntakadza, ndi konesa zwone, ndi wone mushumo wanga hoyu. Ndi wone mushumo wanga une nda konesa wone, une na matshelo ndi ḓo tou ri no lenga. Ndi na vhatevheli vhanzhi nṋe. Ndi ḓo vhona matshelo uri u ḓo itea mini. Ni a zwi ḓivha uri matshelo thi musanda ngei hu khou vha na muṱangano. Hune hoyo muṱangano une khou vha musanda u kwama riṋe. So murathu wanga ndi khou humbela favor ṱhukhuṱhukhu ine ya khou bva kha ine murathu wanga. So ndi khou nyaga uri inwi ni ḓi wane ni khou ṱuwa na riṋe musanda, ni swike ni ri imele sa family, sa lushaka, sa muṱa muthihi. Ndi a kholwa vhe no dzudzanya zwithu zwa vhiwe nṋe ndi songa ngomu khaho mafhungo oṱhe, thi vhoni unga nṋe ndi ḓo kona ya fhethu. A ri ṱuwe ri ye musanda hangeini ri yo imelelana, ri sumbedza uri ro farana ri vha muṱa wa ha Makana. Buḓo ṋamusi fhedzi. Vhuṱanzi vhune vhe na koḓa nṋe ndi tshi amba ngaho ndi vhufhio? Zwine nṋe nda khou ṱoḓa kha ini, kana zwine riṋe ra khou ṱoḓa kha ini, ndi uri Vho Rudo ngei mushumoni a vha na mistake muṱukuṱuku kana a huna mazwifhi ane ri nga ita maṱukuṱuku ane a nga ita uri vha fhedzisele vha si tsha thembiwa hangei mushumoni, hu fhedzisele hu tshi khou dzhena nṋe. Ene murathu wanga tshiṅwe hafhu ke tshi thi u bvelela hanga ndi u bvelela hano tshikoloni khou fhedza ndi tea u vha ndi khou nisa tshikoloni murathu wanga. Zwine nṋe nda nga amba zwone nga Vho Rudo ndi zwo ri tsha havhaḽa mufumakadzi vha khou ḓisa tshanduko. Nyanga vha nga si kholwe uri a huna ṅwana na muthihi a sa koni u amba English kilasini. Ra dzhena nga kilasi fhedzi vha ḓo pfha ungari ho dzhena makhuwa nga tshawe. Zwine murahu hangeini avha muthu vha sathu ḓa zwa sa itiwe. Zwa makhuwa ri khou zwi bva zwa itsho tshikhuwa tshi no ambiwa ngei tshikoloni. Zwino nṋe ri khou amba zwa hoyu na ene o ḓi dzhena vho tshikolo, hafhu o ḓi ya vhona haningei yunivesithi naye tshikolo a khou kona. Zwi amba uri ḓo ḓi ḓa haningei a ita uri tshi ye phanḓa. Uyo o to dzhena tshikolo Amerika, uyo muthu wa hone o to ya a tshi guda Amerika. Ha ngo tshi guda dzi yunivesithi vho dzanga haningei yo no fana na uyo a guda hone. Na onoyu a ya a dzhena ni ḓo vhona vhana vha tshi kona vhoṱhe, na ya na phasa noṱhe. A thi khou hana vha khou amba mawe, mara zwine zwa vhoni ndi zwa uri ni tshanduko ndi khou i vhona ende i khou ntakadza. Nahone no phasa zwavhuḓi mawe vha ḓo vhona ndi tshi phasa zwavhuḓi. Tshine tsha mbavhesa nga maanḓesa mo ndi tshi ri huno nda ndi tshi vhuya na homework dzanga fhano ndi tshi ri kha mpfundedze a tshi mbudza uri o fara. Zwa zwino havhaḽa muthu vha mpfunza zwine nda zwi pfesa na musi vho mpha homework ndi vhuya nda ḓa nda i ṅwala ndi sina thaidzo. Vho no vhuya pfa ndi khou humbela u funḓedziwa. Musi arali ani a dzhena haningei tshikoloni uyu anga ḓi ni thusa na milingo a tshi ni funḓedzanyana ṅwananga. Hai, ndi ḓo phasa, vha ḓo zwi vhona. English ndi ḓo i phasa and ndi nga ḓi phasa ndo wana total. Zwitshele zwoṱhe ndi khou zwi pfa, zwinzhi ndi khou zwi pfa ndi khou zwi amba ne. Mara fhedzi buḓo nṋe nda nga nyitela zwine nda khou ṱoḓa, kana even na musi songo nyitela zwine nda khou ṱoḓa, zwe nda ndo plana nga December nda ndo plana uri khushumusi yashu ri tea iḽela nnḓa ha mashango, ri khou ya Dubai. So murathu wanga khombela leave. Sanda, love you no swika. Karuluva. Hezwi ni khou vhona ndo ni vhidza ṋamusi tshivhidzoni hetshi ndi fhungo ḽi no khou tea hafha tshikoloni tshashu. A si tshanga, ndi tshikolo tshashu. Zwino ndi khou nyaga uri heḽi fhungo heḽi ṋamusi ri ḽi ladze. Makana o ḓa wela mulandu hafha wori u khou dzhielwa mushumo hafho tshikoloni wo funza. Zwino ndi zwithu zwi pfesesa ngori u khou lila uri o dzhielwa mushumo nga mubvannḓa. Zwino ndi khou ri ene muṋe Makana o ḓo tou amba hafho uri zwo tou ita hani. Mbilalo tshidada muhali thindi ndi ya mila iwe une wa ri faina afha musanda wanga. Fhungo ndi ḽone, ndi na mbudziso kha vhone musanda wanga. Hu tholwani mubvannḓa? Rine vhongwani wapo ri hone. Musanda wanga ngoho ndi ya uri hoyu mubvannḓa re hafho u songo amba tshi sumba muthu Makana. U khou ḽa tshelede dza tshikolo musanda. A u tshena tshithu tshi no khou luga tshikoloni. Ndi uri hupfi u puṱedzisa vhana zwi sa puṱedzisiwi, a khou funza. Hupfi na kuambarele kwawe a ku ngo ḓa tshikoloni, a ku tendeliwi uri a funze vhana tshikolo. U ḓo tshinya vhana vhashu. Tshino takadza hafha ṋamusi ndi tsho ri Makana na vho Rudo vha hone. Zwi amba heyi nndwa i lamulea mini khwine ngori ṋamusi ri yone roṱhe. Vho Rudo khezwi vho Makana vha khou sumbedzisa uri vho ḽa tshelede hangei ya tshikoloni. Ndi zwone izwo zwithu. Ini musanda mashoko ekutaura ndo handisina. Asi sezvamunozivawo nguva yatiri izvezvi haisi haina kufanana nenguva yekare nekuti mari dzose dzatiri kuhora pachikoro dziri kupinda mumaakaundi. Saka ava kana vachiti tiri kudya handisi kuziva kuti vakutaura. Vho Makana no ri dzhela shango fhano ti. Vho Makana hafha ndi musanda. Vhana kholomo phedza dzi hone. Ri songo tsha dovha ra zwi vhone zwithu zwino itea hafha. Hafha u ila tshanga tshi enda hafha. Ngori riṋe ri khou ṱoḓa u vhona uri ri vhone heḽi fhungo ri ḽi ladze. Iwe wa vha ngori wo fha tshifhinga tsha u amba. Zwino u khou nyaga u ya ntakusa hafha Makana. Hai, u nkhumbudza kale ndi kha ḓivha ngei Pimville. U songo ita hezwi zwithu. Zwino a ri vhone hafha vhathu. Khezwi ri khou zwi pfa hafha, ri khou nyaga uri ri ḽi lamukanye. Ende ri ḽi lamukanya nga zwanḓa hafha ri vhone uri nandi ndi zwone na hafha kha community. Mudededzi uyo ho ngo tholwa zwone na. A ri vhone nga zwanḓa. A ri vhone vho no khou amba uri mudededzi a songo tholwa zwone ndi zwone. Upfi vhone khou ima na vho Makana kha imise zwanḓa vhoṱhe. Makana thoma u ime nṋe ndi ambe hu khou amba nṋe zwino vho Makana. Ndi khou vhona zwanḓa zwi khou ima ngori na vho Makana zwiṅwe zwi khou ima zwi tshi ima. Mara hovha mufumakadzi havha vho Mevisi havha a vho ngo imisa tshanḓa. Ende hafha kha ḽanga shango hafha ndi ya vha themendela vho Mevisi hu khou itea mini vha songo imisa tshanḓa? Vho putisiwa. Itei vho Mevisi. Makana imai hu thome u zwe nṋe hafha. Vho Mevisi hu khou itea mini? Musanda wanga ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda tshifhiwa. Nṋe ndi khou pfa uri a huna tshithu tsho khakheaho ngori kha iḽi Afrika ḽoṱhe ra khou tshila khaḽo, muthu muṅwe na muṅwe u na ndugelo yo vha kha tshiimiswa tsho muteaho. Zwino nṋe ndi khou vhona uri hoyu Rudo Muyoyi na ene o fanelwa, o ḓo wana vhuimo ngei tshikoloni tshashu tsho nangiwa u vha mudededzi. Vho putisiwa vha muthu, vho putisiwa. Vho Makana vha dzule fhasi. Tsho fanelaho Makana nṋe ndi khou vhona vha tshi khou tea u nyambudziwa ngori vha khou nyadza mavu, ngori vha zwi ḓivha zwa uri ra swika hafhanoni ro ima nṱha ha musanda, mara kha zwoṱhe vha khou ita zwithu zwine zwa sumbedza lunyadzo. Nṋe ndi khou pfha uri mudededzi o tiwa hoyi a zwo ngo khakhea, ri khou tea uri a thuse vhana vhashu nga pfunzo ye a ḓa nayo. Khou livhuwa musanda wanga. Vha khou amba ngoho, vha khou amba ngoho. Nṋe ndi ḓo ima na ngoho u swikela hafha. Ndi a zwi ḓivha uri vho vha ima na ngoho. Hafha zwi khou tou khakhea. Nṋe ndi khou vhona ungari kha ri vhana vha tshi khou funziwa, vhana vha tshi khou zwi pfesesa, tshi khou shuma hafhanoni ri maAfrika roṱhe. Zwino ungari ndi khou zwi vhona hafhanoni. Ndo amba nda ri Vho Mavisi ndi a vha dzhia, a u shaye zwiṅwe zwo shumeaho hafha. Ende hafha kha iḽi shango nṋe ri khou ṱoḓa uri vhana vha funzee, ri sa khou sedza zwo ri mubva nnḓa. Ri maAfrika roṱhe hafha, a zwone kale. Kani ni khou hangwa uri ri bvani ngeno? Zwino a ri tea u dzhia hezwo zwa uri ndi mubva nnḓa a tshi khou ḓisa ana ndalukanyo, a khou ḓisa zwithu zwavhuḓi, riṋe ri a mu dzhia ri a mu themendela. Ndi khou vhona ungari hafha havha Vho Mavisi vha khou amba ngoho. Zwine zwa khou itea hafha tshikoloni, Makana nga vho shumisa buto hafha, nṋe ri khou shuma nga buto. Zwi amba zwori vheni vha SGB tsheo ye na i dzhia na thola, nṋe ndi khou vhona ungari ndi ima nayo, ndi khou i rwela ṱari. Heyo ndi tsheo yone yone yo luga fhano musanda, ho ṱanganedzwa Rudo kha yo shuma. Zwino ṱhanzi yanga musanda wanga, ṱhanzi ya hone ndi ifhio? Wone murathu wanga khoyu. Ṱhanzi ya vha murathu u vha haningei tshikoloni. Una ṱhanzi dzo fhela uri u khou tshelede. Kha ḓo ḓa na vhuṱanzi ri vhupfe murathu wau. Murathu wanga ambani murathu. Makana ri u fha tshifhinga tsho amba, u ṱoḓa u dzhenelela vhanzhi vha tshi khou amba hanefha kha ḽa shango. Ungari u ḓo bva u tshi ḓo lipfa fhedza ungari u nadzo danganiwe, ndi khou zwi vhona. Ha ri pfi Ndi zwone musanda. Nṋe ndi muthu wanga. Makana u khou dovholola na hoyu mukomana wanga. Fhedzi musanda wanga o amba vhuṱanzi vhu si hone phanḓa tshitshavha tshingafha, zwi ḓo ndeme, zwi ḓo musanda. Nṋe ndi nga si kone u amba maswifhi. U ḓo murathu wanga. Ni khou zwi vhona zwiḽa zwithu hanefha kha ḽanga hafha zwa itea ngo to rali. Kha ḽanga shango hafho khezwi yo balelwa u ṱanzilela. Musanda wanga u ḓo vho tou tshuwa vhathu, ha ngo ḓo lima vhukatini ha vhathu. Ndi khou dzhia tsheo hafha ya uri havha Vho Rudo Moyo a vho isa phanḓa no funza ngei vhana vha thuse vhana vhashu shango ḽashu ḽi bvelele. Na vhone musanda thi hu tonga ri vho putisiwa. Namba ni tshi sumba nṋe nga muṋe wa musumba vhaloi. Musanda wanga hombela phedza 5 hafha, zwi songo ralo hafha kha ḽanga u khou paka vhudau wa ṱuwa. Musanda wanga vhone vho putisiwa. Saleni u banda ita musanda ma. Saleni ita musanda banda. Oyo munhu a to sumba nṋe nga musumba vhaloi. O fhingula Makana dzule fhasi. Ndi khou ṱoḓa tshelede. U ambiwa tshi sumbiwa zwo fhela. Makana na vhone vha songo tsha kanda muḓini wanga. Vhuyani ṅwananga, vhuyani. Havha vhone vho Mavisi vha zwi zwezwo. Tsho fanela u Makana nṋe ndi khou vhona vha tshi khou tea u nyambudziwa ngori vha khou nyadza mavu. U khou ḽa tshelede dza tshikolo musanda. Hoyu Rudo Muyoyi na ene o fanelwa. Masindi kwale. Bakutusa ngamini mudini wanga. Ngari bakutusa ngamini. Kusara. Mulandu wa chikochela ngamadalana mulandu wa ndi mini marango. Bakutusa ngamini. Bakutusa ngamini. Masindi kwale. Bakutusa ngamini pano ngamini. Nditeni mama. Budo. Ah, sinandi. Budo. Sorry man, that's good the budo ndi ngusele basi mratu wangu. Budo, mawe. Budo we. Budo. Ushapo. Aba mtekeleze mo. Achinga mtu one akofema Budo. Budo mulandu. Ho mtu akofema ini. Hafemi makana mwana. Makana ini rianika izambiti dzanu danubona zwino. Ari mugwale. Budo. Ari mugwalele nduni. Ufana no tamba mo maro. Mugwalele nduni. Bathu basa tuzvibona. Ngasi wo mtu wende. Chimbile sani. Inyani kuchimbile. Mawe. Uzo andifare zvamuzipe. Minista wa pfunzo Vho-Angie Motshekga vha nnḓa zwiṱukunyana Thohoyandou kha ḽa Makuya hune vha khou pembelela vhagudiswa vha tshikolo tsha sekondari ya Makuya na Thia na Mahosi hune vha khou ṱuṱuwedziwa nge ha vha na muthu we a vha a tshi khou bva Zimbabwe Khwekhwe ndi ene o ḓaho a vha mudedekadzi wa funza avha vhana. Oswana, intshedza nṋe ndi mini zwino? Ha mafhungo no khou amba ndi mafhungo a vhuḓi nṋe ntwa a pfa noni. Tsha ḓo ni thusa nga mini? Na nṋe ndi khou wela kha matshudeni o phaswa nga dzinalidzi. Zwino hafha vha tshi khou vhona riṋe ro vha vhidza ha thu vha mafhungo no dina. Ndi zwezwo ro dzula sa khoro ya musanda hafhanoni. Ra wana uri vha khou vhea shango iḽi kha mapa. Vha khou shuma ende upfi manamba vha sa vhaneti ndi manzhi. Hai, musanda wanga ara vha khou kona u vhona uri ndo vha vhea kha mapa. Hai, ro dzula. Ra vhona uri ri vha livhuwa ngani, ra ri vha livhuwe. Ro fha ṅwana wavho hoyu tshengelo bazari ya uri a dzhena tshikolo huṅwe na huṅwe hune a funa hone. Kei na zwino bambiri ya hone vha ḓo vha ṋekedza vho. Ndi khou livhuwesa a vha ntshileli ngauri ndi khou zwi vhona uri shango iḽi ḽanga vho ḽi fara. Zwino ngazwo na vha lavhelesi vho no ṋea hedzi bazari afha vho zwi vhona uri zwi a tea. Sanda wanga tshengelo onoyu wanga. Tshengelo onoyu wavho o wela. Hai musanda wanga ara vhone vho kona u vhona uri nṋe ndo vhea shango ḽavho kha mapa ngoyi ndi khou dovha ndi luvha na mapone a vha ntshileli musanda wanga. Zwino muṱadzi ndi ya mini vho mbudzisi? Ndi dakalo tshengelo onoyu wanga. A si miṱodzi no pfi tears of joy nga luambo lwanga. Musanda wanga. Tshengelo onoyu wanga. Oh no. Ngo mudzimu na maanḓa musanda wanga. Hey. Wo nyita muthu musanda. Makana no muvhona Buḓo o takalali. Yo, hezwo Buḓo o takala a tshi takalela u phasa nahone o phasa zwavhuḓi ṅwana nga mani. Ndo vha ndi sa zwithembi. Ndi kale ndi tshi muvhudza uri kha vhale bugu. U vhala bugu zwi a phasisa zwavhuḓi. Ngo o takala hezwo. A thi thu muvhona o takalesa hezwiḽa. Ndi ri o takala upfi miyanga vha tou nyisa zwikoloni zwa kule. A thi tsha nyaga u wanala fhano. A vho ngo muvhona vhone. A tshi ḓa kha nṋe. Makana i gai ḽa tshelede. Makana ḓani mphelekedze ri ṱuwe ndi ya ṋamela. Okay, zwi a nḓela zwino. Wili heiḽa ya mukala ho takaleliwa zwone uri tshelede ndi yone dzo bva ngori ho pfhi u ḓo wana tshelede nga murahu musi o phasa grade 12. Eish, i songo vhuya ya mukanganyisa ṅwananga tshelede ndi tsha zwa tshikolo ezwo o takala. Ndo muvhudza uri mina, ndo muvhudza uri kha i valele. Nṋe ndi ḓo vhona uri tshelede iṅwe na iṅwe no ṱoḓea ndi vhe ndi khou mu ṋea yone. Ha mara ndi zwone zwavhuḓi ṅwananga, faranani mani. Ndi bindu ḽa ndi mabindu a khotsi ashu a ḽo salaho. Ri tea u ḽa roṱhe tshifhinga musi o ṋewa nṋe ri tea uri ndi ambe naye mara ndi murathu wanga. Hai zwo ni khou tou amba fhungo. A ni khou amba fhungo tshinna ṅwananga. Miyanga i sa mphi ṱhoho. Huna hezwi huna heḽi fhungo heḽinoni thi Mevisi a ḽi khou mpha ṱhoho na ḽithihi fhungo ḽa Mevisi. Mulandu wa zwino? Ho Mevisi u khou seisana na vha Musanda. Musanda? Vha khou seisana na Musanda. Ndi khou amba zwa serious. U khou seisana na vha Musanda. Hane vha vha ḽino. Thi zwino miyanga o balelwa u ṅwata kha mubvanḓo ḽa u khou shumela hayani uḽa muthu a khou ḓo tamba fhanoni. Uḽa Mevisi o vha o tou ḓivhudza uri u ḓo ḽa kha mubvanḓa ngori mubvanḓa u khou tamba. Houḽa musadzi ni songo vha vhona vho rala havhaḽa vhasadzi vha ya beba a nga vha na vhana vhaṋa kana vhaṱanu uḽa musadzi. U khou shumela hayani, u khou tea u hulisa vhana vhawe, vhana vhawe vho sala na vhabebi vhawe, u khou tea u vha thusa ngei a nga ṱo ṱwa a khou ita zwo fida muthu wa fhano. Vhone vha khou tamba vhone. Zwino u khou pfha unga u ḓo ṅwata kha Musanda. Zwino ngori Musanda vhana vhaṱanuni vhavho vha sa fheli. Nahone nṋe thi dzhenelele ndo takala ṅwananga u khou ṱuwa. A thi tsha i dzhena ya vho Mevisi kana vho nnyi. Ndi matsheloni. Ndi matsheloni avhuḓi mawe. Ndi tshengelo. Ndi tshengelo mawe. Gomba gomba langa vhathu. To vuwa vuwani afho. Ndo vuwa zwavhuḓi ndi vhudzisa ngeo. Hai. Nṋe ri khou babaḓedza hanefha hayani ṅwananga. Ha vha sokou babaḓedza nṋe nda vhona vhudza uri ndo ṋange ḽibuḓo ḽa vhudokotela. Ha. Tshengelo. Iḽo buḓo no pfi a ḽi konḓi a ḽi konḓi a ḽi sheli nḓala ngo ralo. A ḓifha naḽo mawe. Hai vhathu vha Mudzimu. Hei, mara fhedzela u khou amba henei. Hai ndi a muthemba. Thi o ḓi ṱuwa ro no zwi vhona afha zwo ḓa zwo ḓa na vho moyo afho uri vhathu vho ṱuwa vho tou phasa nga dziṋaledzi. Ndi a fulufhela na hanefho u ḓo bveledzisa. Hei. Hei, tshengelo. Nda ḓo hangwa. Ndi khou ḓo dzhenisa mugana ngafha. Ndi mafhungo avhuḓi ayo nga maanḓa. Ndi khou vhona uri hei, ho mugana ra nga tou ḓa kana ḽibono ḽanga ḽa tou bvelela. Ndi ḓo phusha phusha. Tshengelo, a ri ngo tea u nyadza zwe wa zwi thoma, u funa u vha na mbonela phanḓa nazwo. Zwone ndi khou vhona zwi ḓo tshimbila u fana mugana u vha muthihi. Vha ḓo ḓi ita a tshi thusa thusa na ngeno ngori zwi khou konḓa badi. Mawe, vha khou ḓivha hone? Ee, ndi hone Tshengelo. Imani nyana ndi kha ḓivha ndo fara. Ndi ḓo vhuya murahu kha inwi ṅwananga. Ndi khou ḓela mitengo i khou tea u gonya. Ndi khou amba uri u khou tea u gonya u bva kha tshingamo. Ndi khou amba tshepisi u swika kha saga 8 kg zwoṱhe zwi khou tea u gonya nga 50%. 50% vha khou amba uri tshepisi nthihi i khou tea u ita rannda vhone. A thi na makakamela ende a thi ngo khakha. Lulimi lwanga lu tou bva zwavhuḓi lu clean. A thi na na malimi. Vhathu vha ṱhogomela vhasiwana a fhethu khakhathini musi khulu. Ndi khou ṱhogomela vhasiwana, ndi khou ṱhogomela vhasiwana ngeno nṋe makana ndi tshi khou vhaisala, ndi tshi khou vhaisiwa, ndi tshi khou vhaisiwa. Nda vha ndi khou tea u ṱhogomela vhasiwana, vhasiwana. Ndari fhano heḽi shango ḽoṱhe ḽavha ro ḽi fara, ri ḽi nyama ri tswe. Ende na nṋe ndi khou vhaisala, havha musanda ndi khou nyaka u vha konyolola. Na aya mafhi a khou ita vhugai? Oh, mafhi ndi 30 randa. Ha nṋe ndi khou ṱuwa ndi ḓo renga phanḓa ngei vho Mevisi. Zwithu zwone zwi vho tou ḓura tshoṱhe musi. Matsina hu na mugana gai mathina? A hu na mugana phanḓa nga hafho vho Mevisi. Hu na mugana phanḓa ndi sa zwi ḓivhi. Amba Sofia, ni bvafhi ṋamusi mungana wanga ndo tou hwalela we. Ndi vhona no tou hwalela na maboḓelo na mini zwi tonga zwi sa wa dziṅwe dzitshaka dzi dzinga dzi khou phamukana. Nani gaya? Masina ndi vhone. Na sa ḓivhi na musina. Sofia nda vha ḓivha na luthihi thi thu vha vhona vho tou rali na. Hai ri khou bva Durban, ra ro ya Durban mulovha zwino ndo vhuya ṋamusi. Zwi khou vhonala. So ndi khou mangala vhathu vho tou hwalela ndi ri u bvi wafhi we ṋamusi. Vha tshi to mbudzisa uri ndi khou bvafhi, zwi amba uri vhone tshela tshavho ku vhuya vha ḓivha na tshithu na tshithihi zwo ri khou itea mini nga. Nṋe ndo to vhuya madekweni, ndo vhuya a si kale nahone. Ro takuwa madekwe ange nda ndi hone, a si kale ndo vhuya, ndi ndo swika zwino. Zwa ṋamusi afho. Ndi ri ho to Ho ḓala badi. Zwa ṋamusi a zwi fani na zwa maṅwe maḓuvha. Zwino u hone zwa Makana hanefho uḽa mutukana vhathu vha tshi ḓo nga vha sa mu kanganyisa. Vhone madzina vhone vha khou ri nṋe ndi khou bva gai, nṋe thi khou bva hone hangei ha Vho Makana. Vha khou bva gai ngori a huna ḽiṅwe shopo, vhone kani zwi vho itisa zwiṅwevho. Ndi khou ḓi zwi vhona uri vhone hai a huna tshine vha khou ḓivha, ndi zwone ngoho ndi zwa vhukuma. Nṋe ndi khou bva muganani hafho ha Vho Mavis, ho vula ṋamusi. Vho Mavis na mugana? Ndi khou bva hone nṋe mihwalo ine vha khou wana ndo to hwalela. Ndi ri ho ḓala ho to ndi mupfufhisi mphire. Zwithu zwa magana ndi khou ḽa lini? A vha ḓi ṱuwele i to vha dzhena. Na zwo vhilaho. Zwa vha na zwi khou tshimbila zwavho vha khou vhona zwi si tsha tshimbila. Ndi tshelede ya ḓuvha ḽoṱhe ndi inoni. Ndi tshelede nini? Thi vhone vho ri mutengo u gonye. Wa ri tshepisi ite randa. Kha randa vhathu vha afho randa vha ḓo wana gai? Ṱalifhani ndi ni hoela nga mini ni khomba tshelede. A i renge tshelede, a si tshelede hezwi. Mpeni tshelede ndi tsha ntswetswedza. Tsha no tamba na Ṱalifhani. Vha songa ndi ni vha songa. Ndo dzhaya thi. Mpeni tshelede. Mpeni tshelede yanga. Ndi vha tshelede vhe no bva gai? Ndi khou ṱoḓa tshelede ndo yo renga tshiṱoko. Sa tshelede. Tali. Arali vha khou ḓo mpandela vha to mpandela zwa fana nṋe ndi none a thina ndavha na mushumo wavho, mushumo wavho khou ntambudza ndi tshele hama ndi lisa kholomo. Mnyanga. Nda kwamba na buḓo ri khishini. Uri mini buḓo? Kwamba mafhungo a si avhuḓi nga maanḓa. Ai, hu no itea hezwi zwino matsina. Uri ha khou vuwa zwavhuḓi. Ṱhoho i khou rema, u khou dinwana nga dzungu. Ha shapho hune a vha hone u khou amba uri o to eḓela muthu. Eish. Ya. Nṋe zwanga zwi na muṅwe mudzimu nga khaladzi. Ndo ri hu tshi bva lino hu dzhena lino hu tshi ndo ri tshi takala nga hafha tshiṅwe tshi khou ḓa nga mara ndi khou zwi vhona. Heyi ṱhoho na dzungu heyi zwa buḓo Vho Mevisi vha ngomu ndi Vho Mevisi a huna na muṅwe a vha musadzi ngoho. Eish. Vha nga dovha amba nga Vho Mevisi futhi. Hezwi vha tshi amba Vho Mevisi thi no fura ndi a fura zwiḽiwa nda pfa ndi si tsha zwi ṱoḓa. Nga vho muthu, havho muthu thi nyagi no pfa na luthihi. Khou amba ṋamusi hangeini shophoni ro tsheka 2 rand. Bondo 2 rand ndi khou bva tsheka bondo. Ho miyanga vho khou pfa ungari ndi tshiṱori, a thi khou amba tshiṱori, ndi khou amba randa 2. Hai, houḽa mufumakadzi ngo zwa vhukuma o to fara piki na fosholo uri u khou nyaga u to zama u wisa ho muḓi wanga. U kati u khou rwa u khou nyaga u wisa. Mara zwine a khou ita zwone ḽiṅwe ḽa maḓuvha u ḓo zwi badela. Ndi khou amba uri ketshi. Hai, ḽi tshi tshama tsho ndi khou muyela nga legini. Vhone ndi khou vhona nga vha ḓi ita zwiṱuku. Nda vha vhudzela tshifhinga nda ri a vha tende uri ndi vha remekanye nga banga vha ḽa muthu mawe. Ho dina buḓo. Mara mawe hune nda khou yo vha farela hone thi kana hune hafhaḽani shopho nda khou dzhena hone ndi ḓo ḽi vhilinganya nṋe, ndi ḓo ḽi rekanya nga nḓila ine hu ḓo sala ho ṱanganana a hu nga kaniwi tshithu, wa ḓo vha na loso. Ai, u to vha ri khou to fheṱa vhathu vha tshifheṱi shem vha ya kona havhaḽa mufumakadzi vha ya kona. Zwino vho vhona uri vho ya nga ngei vho hwala uḽa mubvanḓa u dzhena tshikoloni ṋamusi vha pfha uri ha ngori ro ni wisa ini uri ni sa dzhene tshikoloni na shuma ndi zwa mabindu zwi khou ita vha ya vho kumba mugana wavho vho mupanga havhaḽa mufumakadzi nda ṱanganyisa navho tshifhaṱuwo maṱo anga rotha malofha. Miyanga havhaḽa muthu ndo vha fuwa miṅwaha mingana hafhanoni ende ro tshila navho mani vho vha tshi ḽa nṋe havhaḽa muthu miyanga vha tshi ambara nṋe. A vha na danki nṋe ndo tenda Tshivenḓa tshi ri mutonda venḓa muvhuya ndi yo faho ha ndo tenda. Milalo. Na u tshinyana ni makana ni khou tou gada sa bere. Mabindu anga musanda. Mabindu ako tshinyala ngani? Mabindu anga kuwa musanda. Ha vabvandani. Ndi kwamba musanda wanga uri vabvanda. Why ni tshi nga vabvanda ni khou vha tshifhinga tshoṱhe ndi ḓa ndamba vabvanda. Ḽiṅwe ḓuvha ani nga ḓo ya nnḓa na ini. Musanda wanga wo thoma vha ngwisa kha tshikolo uri ndi shume tshikolo. Thi a ya mbisa ndi sa shume. Zwa zwino muṅwe o ḓa khou wisa mabindu anga. U khou wisa ni khou renga tshiṱoko ini? Tshiṱoko tsho ḓalesa. Ndi tshi rengisa vhathu nga 10 rand, ene u khou ita 5 rand. Ndi tshi ita tshifhio tshikenekene u mbo ḓi hafula. Vhuthada ha vho riṋe vhoramabindu vha riṋe hafha hayani ri tshi rengisa riṋe ra renga tshithu nga 5 rand ri khou nyanga u tshi rengisa 25 rand. Tshakale a zwi nga tshimbili. Vha si luḓa vhathu riṋe ra khou ṅwata. U bvi havhuḓi ndi u renga tshiṱoko. Ra khou ḽa khwine vha sathu ḓa vhathu. A zwi tshimbili ngo ralo. Musanda wanga vhone vha tonga ri vha dzula vha khou imela vhabvannḓa tshifhinga tshoṱhe ndi vhabvannḓa. Ndo rali ndi ṱhoho ya muvhuso zwi amba zwori nda lwa na vhabvannḓa ndi vha ndi khou lwa na muvhuso. Zwi amba zwori ndi fanela u vha ndi khou lwa na ndayotewa ya shango. Zwi sia nṋe na nṋe zwi sa mpfari zwavhuḓi. Mara vha sia riṋe ri si tsha. Ngori ri vhathu vha Afrika roṱhe. Vha sia riṋe ri si tsha ḽa musanda wanga. Ni si tsha ḽa ngani? Vha vhona fhaḽani ha mivisi musanda wanga thi. Ho fhaṱwa zwino zwo ralo zwi amba zwori hu khou ḽa ini? Hu khou ḽa vhona vhomevisi musi vho ira shopho iḽa ya vhomevisi. Hai, problem ndi uri vha khou wisa nṋe tshiṱoko ende musanda wanga vha ḓivhe uri mini na thi ho mufumakadzi mevisi hune nda mu wana hone ndi ḓo mu swotola lukanda nṋe. Na ita hezwo ni ngo ḓi vhangela mafhanza. Na ita hezwo ni ḓo farwa ende na nṋe ndi ḓo dovha vho nda ni thatha shangoni ḽanga thi ṱoḓi muvhulayi fhano. Musanda wanga vhone vha tonga ri kha ḽanga ḽoṱhe heḽi thi ṱoḓi muvhulayi. Vha tonga ri vha imela vha tou nanga vhomevisi vha bva nnḓa zwino musanda wanga. A thi tu vha imela vhomevisi vha tou shuma zwavhuḓi. A vha ri ndi ṱuwe musanda. Ni khou ṱuwa ni songo onesa. Ini vhone vhomevisi. Vhomevisi. Ndi khou ri muḓini wanga mulovha ro tsheka bondo nga nṱhani ya muthu wavho hoyu. Ho muthu wa vhane vha khou mu vho musadzi vho sara vhone vha tou delela muthu wavho. Ndi robala bondo nga nṱhani havho. Hey. Robala bondo nga nṱhani havho. Vha ḓivha vha ya mbaisa vhomevisi. Ni ḓa hani na renta shophoni ya vhomevisi? Hu na shopho next door ngei. Ndi tshi rengisa vhurotho nga 10 rand. Ini ḓa na ku ita 5 rand. Ni vha ni khou amba uri mini? No ḓa fhanoni shangoni ḽashu ni mubvannḓa ini na ḓa hafha vhomevisi. Ni khou nyanga u ḓo ri tshinyela shango thi. Ni ḓivhe uri customer dzanga dzoṱhe na dzi dzhia dzoṱhe mani. Ndambedzana vhomevisi nṋe. Ndi khou badela rente kha vhomevisi. Go to talk to her. Ndi zwa renne. Ḓivhani uri mini na thi ni ḓo ṱuwa. Ndi khou ni ya 5 days. Nahone 5 days ndi lingisa. Maḓuvha mavhili fhedzi. Nda vha ndi songo ḽifhisa ḽi shopo. Kana a ni nga i fhedzi vhege ni kha ḓivha hafha no. Go to her. This is my shop. Dokotela wo no gaisa swike hafhanoni. So kuti muthu wa faredza ka service yawe ine kuti one. Dokotela ku ḓa. Ni kale ndo dzula ngena ape ndi khou amba nga vhutshilo ha murathu wanga thi a thi khou amba muṅwe muthu lofha ḽi thi na nṋe. A fhano kuti muthu ndo rali na nṋe ndi vha ndi afha. A tshi khou mbudza uri u nḓila ndi khou ḓa. U vha khou ḓa a ri zwino na minetse mingana a songo swika. Ndi kale vha khou amba uri zwino na minetse mingana. A vha imagine kana vha humbule zwavhuḓi thi ndi ṅwana hu ṅwana wa miyavho kana hu shaka ḽavho ḽiṅwe ḽa tsinisa ḽine ḽa khou ita hezwiḽa zwithu. Ha nga vha na zwi nga kha murathu wanga thi. Ni ḓo nḓivha vhe noṱhe. Ndi khou vha pfesesa. Zwi ri nṋe ndi nnyi. Ndi khou vha pfesesa. Avha vho ndi khou amba uri ndi kale ndo dzula ndi nga dzula fhaḽa hu kale ndo dzula. Na minetse miṱanu vho dzula fhaḽa. A huna mintsi uri nṋe ndi mu wane dokotela. Kana ndi to mutevhela u gai kuri ndi to mutevhela nga swika zwino nḓilani ya vha 5 minutes vha ḓo vhuya zwino. Ndo vha khou dzhena zwino hanefha. Zwino ndi kwamba zwino u ḓo vha agai agithini hafhaḽa. Okay, i khou ri 23. I tshi ri 7. Ndo ḓivha vhei. Ndi khou bva u tshekatsheka zwino ndo mufha mishonga na muṱavha ndi khou vhona zwi khou ḓa hone khou vha shapa. U khou fhola? Uri ndi nga ṱuwa naye? Ee, hai, a nga ṱuwa naye ngo tsha sala zwine zwa nga tou. Ndi mafhungo avhuḓi. Ndini futhi? Ni khou ri ṱoḓa mini? Ini na miyaṋu ni khou ri sala murahu. Thi? Ndi nṋe dokotela wa vhuḓi. Ni khou ṱoḓa mini hafhanoni? Ni khou zwi humbula uri miyaṋu thi? Vho ita uri ndi sa dzhene u funza tshikoloni hangeini zwa zwino ṋamusi ini ndi ni khou nyaka u fhedzisa murathu wanga mwana. I save him. U khou tshila zwino ndi khou amba. Ndine o mu save? Yeah. Tshengelo o zwi kona hani uri ene a vhe afho? Lune lwo ḓivha lwendo lulapfu. Mara ndo fhedza ndo zwi kona. Ndi hafha nga mubvanḓa wa tshi ṱwa tshi musasaladza vha sa muṱoḓi. Pfunzo dze dza nnyita uri ndi swike hafha ndi dza mubvanḓa. Ndi to livhuwa na murathu wanga. Ndi ene we a vha khou ita tshi posa posa kha masheleni a dzibugu. Ndi ngazwo na nṋe ndo kona u ḓiwana ndi fhano. Ndi zwavhuḓi nga maanḓa u dzhia buḓo ḽo thusa vhathu kana ḽo tshidza vhathu. Muṅwe murathu wanga ḓo vha songo tshila ra si ene. Fhedzi Tshengelo, kombela pfarelo kha zwoṱhe zwo iteaho. Ndo realize uri roṱhe ri maAfrika, roṱhe ri a fana. Ri songo khethululana nga lukanda uri nnyi ndi nnyi, nnyi u bva gai. So ndi nga kona uri ndi mu vhone. Ya, ahuna na khakhathi. Ri nga ya vha mu vhona. Mwasiri. Can I help you? Thi ḓivhi uri ndi thome gai. Mara fhedzi hu na zwithu zwiṱukuṱuku zwe nda ḓela zwone kha vhone. So Vho Rudo, ndo dzula fhasi nda ḓi humbula zwavhuḓi. Nda dzula fhasi nda zwi realize uri roṱhe ri a fana, uri Afrika roṱhe ri vhathihi, uri Afrika roṱhe ri tea u tshila ri tshi thusana kha zwithu zwithihi. Ri vhana vha muthu Afrika roṱhe. So vhundeme ha vhathu vhoṱhe ndi vhu vhona. A huna sina mushumo kana o to bva kha iṅwe country a tshi ḓa kha iṅwe country. Ndo zwi vhona uri a huna muthu a sina mushumo, muṅwe na muṅwe shangoni ndi wa ndeme, kana ndi wa tshaka ifhio kana ifhio. So Rudo, zwe nda ḓela zwone kha vhone ndi humbela pfarelo kha zwoṱhe zwo iteaho kana kha zwoṱhe zwe nda vha farisa zwone. Ndi khombela vha mpfarele. So zwe nda ndo ḓela zwone ndi zwezwo fhedzi.